Gaziantep doğumlu Mennan Usta, sanayideki makinaların yurt dışından gelmesine karşı çıkarak Türkiye'nin gururu oldu. İlkokuldan sonra sanayiye adım atan usta, yerli üretimdeki eksiklikleri fark edip, Türkiye'nin kendi makinelerini yapabilmesi için bir misyon edindi. Yapamazsın diyenlere inat devletten aldığı destekle bir yıl içinde kendi makinesini geliştiren Mennan Usta, büyük emeklerle yüksek teknoloji ürünü, bir iplik makinesi ortaya çıkardı. Mennan Usta bir makinenin aynısını yapabilmesi için 10 dakika incelemesi yeterliydi. Öyle ki uluslararası makine teçhizat fuarlarına girişi yasaklandı. Yaptıkları makine, Türkiye'nin döviz kazanmasına ve uluslararası alanda başarı elde etmesine katkı sağladı. Mennan Usta'nın vefatından önceki çalışmaları, gençlerin bilimle buluşmasına ve ülke ekonomisine katkıda bulunmalarına odaklanan bir vasiyetti.